Ech begréissen Iech bei der Télévie-Emissioun vu Stengefort New. Moies kuerz no 6 Auer gung de Programm un, dëst direkt mat enger Live-Schaltung an de Radio, wou déi éischt Veräiner hir Schecken iwwerreecht hunn. Ab 7 Auer konnt ee sech beim Fairtrade Breakfast mat regionale Produite stäerken. Den Äischdall Alphorn Trio ass da bei leider miserabelem Wieder duerch d'Gemeng gefuer an huet op ausgewieltene Plaze gespillt. Um véierel op 8 gouf et déi zweet Live-Schaltung an de Radio. D'RTL Dream Team huet Volleyball géint eng Promi-Ekipp gespillt. An de Dan Wintersdorf aus dem Ping Pong. Déi Ekipp war Olympesch Spiller ouni Trainer. Um Site hunn iwwer 20 Kënschtler hir Wierker ausgestallt, déi ee konnt ersteeën. hallwer 11 war dunn déi drëtt Live-Schaltung an de Studio op de Kierchbierg. Géint véierel vir 11 war dunn d'Arrivée vum Télévie Motostour. Also vill Spaass mam Sëtzdanz! Leit aus dem Stengeforter Spidol hunn hire flotte Sëtzdanz presentéiert. Beim Petanque Club vu Stengefort konnt Boule gespillt ginn. D'Kanner aus der Stengeforter Grondschoul hunn e puer flott Lidder gesongen. D'Mechanical Freaks zesumme mam Käferclub Nouspelt hunn e puer flott Oldtimer ausgestallt. Géint der Mëtteg war dunn d'Arrivée vum Télévie Challenge on Tour programméiert. Bei der véierter Live-Schaltung an den RTL-Studio goufe weider 9 Schecken iwwerreecht. De ganzen Dag iwwer hat een d'Méiglechkeet mat engem Bierbike duerch d'Gemeng ze fueren. Dat zënter 2010 gëtt et se. Deemools eng Stëmm, zwou Gittaren. An der Tëschenzäit hunn se Nowuess kritt, wéi mer gesinn. De Klang vun der Stëmm verréit den Zoustand vun der Séil, heescht et. Bei der fënnefter Live-Schaltung an de Studio hu weider 8 Veräiner hiren Don iwwerreecht. Wat mécht dann Kiwanis esou alles oder firwat esou vill mat deem Télévie? Télévie ass fir déi meescht Leit ëmmer nëmmen rtl an da kéint awer de Kiwanis-Bus a Kiwanis ass iwwerall derbei. Ziel emol. Majo, d'Fondation Kiwanis huet déi glécklech Charge däerfen opzepassen, dat déi Suen, déi gesammelt ginn a gespent ginn, och wierklech do ukommen, wou se sollen ukommen. Mir kréien alleguerten déi Suen op de Kont vum Télévie bei der Fondation Kiwanis. Mir preparéieren och alleguerten déi Reçuen, déi Der da kritt, fir et och kënne vun de Steieren ofzesetzen. An d'Remerciementen natierlech fir all déi vill Saachen, déi alleguerten déi verschidde Leit maachen. An da gëtt eent zu eent gëtt dat da weider iwwerwisen un d'Recherche fir de Kriibs. Jo, an dann hu mer d'Désirée Nosbusch nach hei. Ech wëll deem elo nit op den Zant fillen. Deen ass och net méi do. D'Désirée huet Zännwéi. D'Désirée ass natierlech och nit einfach esou hei. Et ass Vizepresidentin vun Télévie. Vun der asbl, jo. A wat muss een do man? Ech menge mir hunn d'Aufgaben alleguerten opgedeelt natierlech an eisem Comité an do mécht jiddereen dat, wat en am beschte kann. Natierlech um groussen Téléviesdag, nämlech esou en Dag wéi haut, d'Freed ze hunn duerch d'Centre de Promesses ze fueren, d'Leit och kennenzeléieren, d'Leit mat ze encouragéieren, hinnen e grousse Merci ze soe fir déi grouss Solidaritéit an Ënnerstëtzung. An dann den Owend am Studio ze sëtzen, um Telefon an dann hoffentlech nach weider ze sammelen. Jo, esou vill ewéi méiglech. Dir erlieft elo déi Noel Band. Mat Clopeto, eng Première. Décken Applaus hei! Is this the moment when I look you in the eye? Forgive my broken promise You'll never see me cry You told me there's no need to talk about it No matter what you said No matter what you do And I'll always be there for you I'll be there I'll be there And I'll always be there for you Say take a little distance like the weather outside Move out of the way, let the river roll by The river roll by Let the river roll by The weather's not on your side, no You're stranded in the wrong lane You got your scars on your sleeve You beg and you plead to find somebody to blame Case you turn around You better loosen your deal Did I get it wrong? Did I put it right? Say did I catch you in the middle of a brawl with yourself? Catch you in the middle of a brawl with yourself Clinging like a baby to the bars of yourself Take a look around and see somebody else Bei der sechster Live-Schaltung an de Studio hunn nach 9 Associatiounen en Don gemaach. No dëser Scheckiwwerreechung gouf et déi grouss Finall vun der Konschtexpo, wou een eng lescht Méiglechkeet hat, nach eent vun de Wierker ze ersteeën. 70 Euro, 70 Euro an zou fir 70 dann. Just Love Patrick Kayser, also net de Patrick Kayser, mee d'Bild ass vum Patrick Kayser. Ee weider, 80 Euro. steet. Ech sinn en einfacht Kand. Alles wat ech brauch ass eng Hand. A Präsenz vum Raphaël Dickes vun rtl iwwerreecht de Centre de Promesses Stengefort säi grousse Scheck an enger Live-Schaltung an den rtl Journal. De Buergermeeschter Jean-Marie Wirth an d'Danièle Thill als Presidentin vum Organisatiounscomité hunn alle Bedeelegten e grousse Merci gesot fir déi geleeschten Aarbecht. No der grousser Scheckiwwerreechung sinn dunn d'Formatiounen Dreamcatcher a Cité Thuy opgetrueden.